Malawi Today. Ili ndi gaimo gawenga limene chipani cha Malawi Congress Party chimatilondola nalo taenda koseko ndi President Chihana ndiye akhala kutilondola koseko kuti atipange chipongwe. Number plate yake ndi imeneyi. Izi zikuchitika kuno anthu ali mbali athu wa MCP yo wathawa padakali pano anthu akuyimaliza galimoto yonse ndi imeneyi. Ndiye apa President Chihana apa ali ndi gulu la anthu limene lili kumbali yake, anthu onse amudzi akondwera ndi President Chihana. Ndiye izi zimene zikuchitika kuno ndiye tikhati kupatsirani zonse kuno mmene zingakhalire, koma zifwamba za chipani cha Malawi Congress Party zakhala zikutilondola msewu kuti zitipange chipongwe. Zachita kutengera anthu amudzi amene atipulumutsa, anthu amudzi amene akukonda Enoch Chihana ndi amene ampulumutsa mtsogoleriyo. Ndiye china chilichonse tikuwuzani ife sitikuopa, tikupita konko ndipo kena kalikonse mukaona muli ndi ine Ahmad Maloko, one kake, and goodbye. Bwana, kuyambira mamawa paliponse pamene tikuyima paukhala anthu unyinji wa anthu. Bwana, anthu akudziwa kuti pa 16 Bwana mukulowaso mboma. Ndipo anthu a Bwana akudziwa ali ndi chikhulupiriro kuti mpulumutsi wawo ndinuyo Bwana. Akudziwa kuti pa 16 Bwana mukangolowa mboma wiki yomweyo Bwana zinthu ziyamba kutsika mtengo. Bwana akudziwanso kuti wiki yomweyo Bwana kuchokera pa 16 Bwana mutuma anyamata akagule chimanga mwambe kwabasa anthu achimanga chaulere adye Bwana. Bwana akudziwanso kuti kuyambira pa 16 Bwana fetereza nyumba iliyonse mulowa matumba fetereza. Akudziwa Bwana kuti zipatala mwathu kuyambira pa 16 Bwana mankhwala azipezeka. Bwana akudziwanso kuti kuyambira pa 16 Bwana mafuta sazasowaso pa filling station. Bwana ama business akudziwa kuyambira pa 16 forex mpweche. DPP woye. Bwana mundilole nthawi ino ndiyazuse Bwana Vice President aku East mamuna ogona chiseko chosaseka Honorable Bright Nsaka Bwana kuti akuzuseni mwalankhule anthu anu Bwana ananu amene akudikirani pano. Zikomo kwambiri Bwana. DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! My Gertrude Mutharika woye! Dr. Jenny Ansa woye! Njeu Bwanje woye! Kasinje woye! Ifetonse woye! Chigona woye! Wow! Bwana takulandira liso ku Eastern Region. Mene mmanyamuka kuno osalephera kankhawa kuti kodi kumeneko zikatha bwanji. Ku Central Region chipani chili bwanji, kumpoto chipani chili bwanji. Bwana zimene taona ife sitimaziyembekezera. DPP woye! Ndati ndiyankhule language ya anyamata ngati Suleiman ndikhoza kunena kuti game itayiphula Bwana. DPP woye! Chinantindi chabwera panochi ambiriwa angobwera chifukwa cha mphekesera kuti Bwana adusa umu. Bwana kuno anthu amakukondani ndipo kuno chipani ndi cha mphamvu. Titulusa nyamata uyu ku parliament, titulusa makansala awiriwa ku council ya Njewu. Mene talimbikisidwa ndi mene zaoneka ku Central Region ndi kumpoto Bwana kuno chipani chamangika. Cha anthu anzathu atichekeranso mangolomera. Chipani chili bwino, chinali bwino mukunyamuka pano chaonjezereka plus.
bwana kuno tagwirizana kuti voti ya kuno ku Eastern Region ikhale ya munthu mmodzi basi, Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa bwana ena agulidwa kuti azinamizira ine presidential candidate, kuti azipeza mavoti awiri atatu olo imodzi ncholinga chakuti achepese mavoti ya Professor Arthur Peter Mutharika. Bwana ife kuno sitipusisika, ena jasiti avotera chifukwa sangatenge boma, ena jasiti avotera chifukwa sangapulumusa Malawi kunkhanza za Chakwera. Ndinu nokha bwana president amene mungatenge boma ndiponso kupulumusa Malawi kunkhanza za Chakwera. Zonse zimene anena Suleiman Abazija zichitika kuzera kwa munthu mmodzi yekha, inu Professor Arthur Peter Mutharika. Kona gulu limene ili lasonkhana motere, mene ndanenera muja kuti ambiriwa abwera chifukwa cha mphekesera, kunakhala kuti auzidwa kuti bwana mukubwera pano simunakadutsa. DPP woye! Professor woye! Bwana chifukwa chakuti dzuwa lili kusendera, ndikupempheni kuti anthuwa amve mawu anu. Zikomo kwambiri. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Bwanji oye! Kasigi oye! Tonse oye! Moni nonse? Muri bwanji? Ine ndi bwino kwambiri. Choyamba nipeleke ulemu kwa former First Lady Professor Getu Mutharika, komanso ulemu kwa VP East Honorable Msaka SC, komanso na VP onse amene ali pano, ulemu kwa Regional Governor Bamo Chikwanje, Nima Governor ena ali pano, chokera Marijo ena, ulemu kwa Secretary General Bamo Kito, ndi ulemu kwa onse amene mwina kulanda ulemu. Komanso ulemu kwa tonse tili pano. DPP oye! Choyamba ine ndiwosangalala kwambiri kuona nkhope zanu zosangalala kwambiri. Then ndikauza nkhope yanu ndikudziwa kuti munandisowa ine, ndikudziwa zimene. Komanso inenso nakusowani kwambiri. Nakusowani kwambiri. Choncho ndiwosangalala kwambiri kuima pano kwa bwanje. Monga muzi wa sine mlendo kuno ayi. Choncho ndiwosangalala kwambiri kubwera kuno. DPP oye! Chachiwiri ndabwera kuti ndikuwuzeni. Choyamba kuti mukudziwa kuti ine navomereza kuyimanso kachiwiri chifukwa cha zinthu ziwiri. DPP oye! Choyamba ndikufuna kupulumutsa Malawi, chifukwa dziko la Malawi lili pa moto, lapsa, lavunda, lindi chitupsa.
ndaikizwa chimenecho tichonse chimenecho kuti Malawi akhale ndi moyo. Ndimi oye. Chachiwiri ndabweranso chifukwa ndifuna ndimange Malawi watsopano. Malawi okomera anthu onse. Okomera anthu onse kuchokera ku Chitipa kufika ku Nsanje, Nkhotakota kufika ku Nchinji. Ndimi oye. Malawi okomera anthu onse osati mtundu umodzi, dera limodzi kapena mpingo umodzi ayi. Ife onse amayi tili limodzi. Kuyambira lero ndifuna tonse tigwire ntchito. Kandi mchewa, kandi muyawo, kandi ndani, aliyense, kandi mulomwe, kandi muhavani, kandi ngati ali qualified, ine ndimpasa ntchito. Chifukwa ndifuna timange dziko lino. Tili pambuyo kwambiri. Anzathu onse akupita patsogolo ku Tanzania, kupita patsogolo Zambia, Zimbabwe, Mozambique, Botswana. Onse akupita patsogolo. Koma ife tikupita kumbuyo. Every day we're going down, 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 down. Anzathu akupita pamwamba. Ndekumati ayi chifukwa cha ujeni, COVID, kapena ujeni Ukraine. Kama trade chifukwa kulokuli mavuto. Komanso muna mavuto onso. Now ntchito ya government as long as pali anthu pazakhala mavuto. All the time mavuto azakhala. Ena kucheka mkati, ena kucheka kunja. Kwani ntchito ya boma kukhala pansi nikupeza solution ya mavuto amenewo. Ngati boma ilibe a answer or solution, boma limene lichoke. See ready to govern this country. Tafuna zimenezo ndiye mukuona zonse zimenezo kuti boma lalephera chilichonse, njala, khai malonda, khai chani. Ndiye tu in 16 days zonse zili m'manja mwanu. September 16 tonse tigwirizane kuti tikavote tikhale ndi boma latsopano komanso Malawi watsopano. Ndimi oye. Komanso kachitatu ndabweretsa manifesto yathu yatsopano, muchizungu amati people-centered manifesto. Ndimi oye. Ndikuti ndi manifesto yakonza kuti anthu azikhala opindula. Anthu osati atsogoleri koma anthu wamba. Ndimi oye. Ndi programu yathu tichosa mmene timayendera titsisa mmene timayendera boma, mmene timayendesa boma kuti mphamvu zoyendesa boma kachuma zichoke ku Lilongwe zipite m'madera osiyanasiyana. Ndimi oye. Kuti m'madistrict monse akhale ndi budget. The budget imene aziyendesa 5 billion each year. Kafuna kupanga misewu,
kuchita komanso china chachikulu ndikuti maphunziro kuyambira standard 1 mpaka secondary school azakhala aulere. Azakhala aulere nde ndikazapeza makolo ena mwana ali pamuzi osapeza ku sukulu pamene siku ya ulere tizathalana payo. Oye so ndifuna aliyense apite ku sukulu. Palibe dziko lingapite patsogolo ngati anthu ali osaphunzira. Palibe, singateke. N'chifukwa chake tinachita pa Community Technical College aja kuti anthu aphunzire Chinyamata zotcherera za ukalipenta ICT kuti azithandiza dziko. Palibe dziko lingapite patsogolo popanda anthu odziwa zinthu makamaka technical subjects. Zimene zotikira the constituency iliyonse within the next 5 years ikhale ndi Community Technical College. Ndipo oye nthawi imene nachoka tinayi ndi one 15 akundiza kuti nthawi ngeatha koma just 2 more minutes. Maebo Technical College komeno kumauza president kuti asiye kuyankhula. No, that's okay. That's okay. Walmangana kuti, as I say, kuti tikonza. Komanso program yamata investment. Even I ambisa ansaka the Minister of Lands. Amen. Fry belele. Kunda antu akanyumba za bwino. Rofa donta. Ntaizo kulima mauzu. Nde mauzu apeza kuli. Palibe, kulima mauzu. Ndeba kaya nyumba za njera. Komanso za malata. Zimezo tiamba. Nde failai munganda nakuti. Ile sifa kuiti kandi chisanko chobweza ayi. Ndifuna kuti pa 16 the winners straight out. Straight out. Not the 50 plus 1, but 90 plus 1. Oh yeah. No rerun. So each one of you knows mupite kumuzi door to door makonse. Mukaoze anthu ali kumuzaja kuti ayense azavote. Mwathandize siku la voting kupita kavote. Swangati simuvota ndetu tipitira ndi boma limene. Another 5 years. Oh, yes, 5 years. Koma mukavota chwaife ndochuka boma limene lipita pa 16. Ndima amene kuliziwa kwambiri kuti mwandilandira amweya akudasa nonse zikomo kwambiri zikomo.